ras kita ertoto. Ajarindu kami, Tuhan, guna ngangkai kataNdu, si atendu pesehndu man kami bas pekan doa kami bas wari enda. Kesah Si Badia ngajari kami, bas gelar Tuhan kami ertoto man baNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan renungen man banta i bas pekan doa berngi tah pe wari si peduaken enda, ibuat i bas kitab Padan si Dekah 1 Samuel 14 ayat 47 seh keri ayatna si 52, ogeken kami bagenda nina kata Tuhan. Kenca Saul jadi raja i taneh Israel, iperangna kerina musuh-musuh i japa pe, bangsa Moap, Amon, ras Edom, raja-raja Soba ras Pilisti. I japa pe ia erperang, ia tetap menang. I bas peperangen icidahkenna maka ia kalak merawa, janah kalak Amalek pe ngasup ia nalukenca. Iselamatkenna bangsa Israel i bas kerina serangen nari. Anak Saul si dilaki me Jonatan, Iswi, ras Milkisua. Gelar anakna si diberu sintua e me Merab, janah si peduaken Mihal. Gelar ndeharana Ahinoam anak Ahimas, panglima tentera seninana sembuyak bapa, Abner anak Ner. Bapa Saul e me Kis, janah bapa Abner e me Ner, duana anak Abiel. Kidekah nggeluh Saul terpaksa erperang alu mesangat ras kalak Pilisti. E maka adi jumpa ia ras kalak si mbisa ntah merawa, minter ijadikenna tenterana. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Tema si seh man banta i bas wari enda mekap jabu si tutus ngelai. Mari sinen lebe, bas teks enda maka lit dua pesan penting si ate Tuhan pesehna man banta, e me si pemena, ikataken bas teks enda maka Saul i japa pe ia erperang, tetap ia menang. Tentu melala faktor si erbahanca, faktor bas Dibata nari, faktor ilahi mekap erkiteken ia raja si enggo iurapi, lit Kesah Si Badia, tentu enda me si mbabai maka Saul enda tetap erpenungkunen man Tuhan i bas kerina dahin si dahikenna, termasuk pe mengalahken musuh-musuh. Si peduaken faktor Saul, e mekap adi sinen bas konteks sebelumna maka Saul enda penuh strategi. Penuh strategi, subuk i bas merekrut tenterana, bage pe i bas teknik-teknik si ibahanna kenca ia berperang, pemana pilihina bangsa-bangsa Israel si loyalitas, ras melala faktor si debanna. Tentu enda sada paket kal maka ikataken i japa pe ia menang. Si peduaken maka itulisken i je e mekap keluarga, itulisken jenda alu mendetail. Artina, engkai maka itulisken i jenda mendetail? Keluarga enda adalah keluarga yang mendukung. Ndeharana, anak-anakna, sembuyakna, mamana, ras kerina si isi jabuna. Totalitas. E maka kerina si dahikenna enda banci ndatken kemenangen. Kekelengen ni Tuhan, kai jadi pelajaran man banta i bas pekan doata, terlebih-lebih bas temata jabu si tutus ngelai. Si pertama e mekap pesan si seh man banta e mekap penting kuakap. Maka Saul enda i bas kerina kesuksesenna si dahikenna e, e mekap erkiteken hubungan yang baik dengan Tuhan. I jenda langa Kesah Si Badia nadingken ia. Alu kata si deban e mekap, mari kita keluarga, jabu, bapa, nande, terlebih setahun pelayanan gerejanta, maka kerina kita menjalin hubungan yang baik dengan Tuhan. Sebab sieteh kami, doa itu mendekatkan kita dengan tiga hal. Si pertama e mekap, ketika kita berdoa, kita dekat dengan siapa kita berdoa saat itu. E maka adi ertoto kita rusur ras isi jabu, maka hubungan kita semakin dekat. Ma idahndu kam PJJ-PJJ kita, rusur kita saling mendoakan bas PJJ, kedekatenta pe lebih baik. Bas gerejanta kita ertoto ras rusur bage, kedekatan hubungan emosionalta lebih baik. E maka doa itu mendekatkan kita dengan siapa kita berdoa. Yang kedua, doa itu akan mendekatkan kita dengan siapa yang kita doakan. Reh rusurna jelma e totokenndu, reh deherna hubunganndu ras ia. E maka dandu asal enggo kencang lit rusur gelarna belaskenndu bas totondu, maka hubungan kita semakin dekat dengan dia. E maka adi ateta ndeher ras kalak jelma, ntah pe memiliki hubungan yang baik dengan seseorang, maka kita harus selalu ingat dia dalam doa kita. E ka maka dandu orang tua, kenca belasina anakna ras kempu-kempuna kerina, dia memiliki hubungan yang sangat baik. Sebab semua itu adalah dalam doa-doanya. Dan yang ketiga, doa itu mendekatkan kita kepada siapa kita berdoa. Kuakap kita enggo meteh kerina totota e mekap alamatna man Tuhan. Maka kita akan dekat dengan Tuhan. Karena kepada saat kita berdoa, kita dekat dengan kepada siapa kita berdoa. Alu kata si Damat enda ngatakenca makana kesuksesan bas kegeluhenta, keberhasilan bas kegeluhenta, enda faktor yang sangat mendukung, e maka hubungan kita dengan Tuhan. Sebab dalam hubungan kita dengan Tuhan ini akan terjalin hubungan yang baik dengan orang-orang di sekitar kita, dan itu akan membawa kita kepada sebuah kemenangan. Kekelengen Tuhan, kita kerina si kelengi kami. Saul enda memberikan sebuah contoh man banta. Maka kita berdoalah, memiliki hubungan yang baik dengan Tuhan. Memang melala faktor banca jelma melala la ertoto man Tuhan. Ya, banyak sekali. Kuakap masing-masing kita lit punya alasan. Mungkin faktor itu adalah faktor di mana kita malas, belum terbiasa dalam doa, kegagalan, ya, mungkin trauma ras si debanna kerina. La kak toto teda kam, la kak jawab-jawab Dibata tempa siakap. E maka kuakap lanai perlu sigar-gari mengapa kita tidak berdoa. Tapi yang perlu kita arahkan adalah bagaimana doa itu akan mendekatkan kita dengan tiga hal tadi. Enda me kok si pertama, si man pelajaran kita ras Saul enda. Si peduaken, keluargana sangat-sangat mendukung. Adi nenndu jenda dandu, aku kuidah keluarga Saul enda, ya, keluarga-keluarga yang cukup ideal untuk kita contoh dalam hal khususna situasi bas jabu. Aku baru denga lit sada kubaca buku, lit ikatakenna e maka positive home dan negative home. Jadi positive home enda akan membawa kita kepada sebuah perkembangan. Positive home enda akan membuat, ya, banci kita ndarat rumah nari pe, ada sebuah hal yang positif kita lakukan. Semangat. Sebab biasana adi rumah la terjadi hal-hal positif, maka itu juga yang kita bagikan keluar. E maka nina bas buku si baca kami ndai, maka positive home itu adalah di mana orang-orang di rumah itu banyak berbicara positif. Sedangkan negatif banyak berbicara yang negatif. Ya, sebagai contoh positif enda melala rusur bahasa-bahasa si cukup meneduhkan di dalam. Seperti kam hebat, keren, mantap, ada kata maaf, ada pujian, begitu. Jadi intinya adalah bicara di sana itu adalah bicara yang membangun. Sedangkan negatif home itu lebih kepada menjatuhkan, melemahkan, mencurigai. Ya, jadi banci sibayangken apa yang terjadi kalau di rumah juga penuh dengan curiga-mencurigai. Kemungkinan besar dia akan curiga kepada setiap orang. Oke. Jadi, yakin aku Saul ini adalah positive home. Dan yang kedua adalah aman, nyaman, feel like house begitu. Jadi kayaknya perasaan itu senang begitu ya. Tidak ada stres begitu. Jadi ada suasana sukacita. Sedangkan di dalam negatif home itu cenderung kepada cemas, khawatir, feel like hell, bagi neraka nih. Jadi perasaan itu dirasakan begitu. Jadi nyamanlah kita, tentu akan membawa perubahan. Sedangkan yang ketiga, positive home itu adalah banyak memberikan kata-kata pujian, penghargaan, memberikan semacam komentar-komentar yang cukup memotivasi begitu ya. Ya, ini saya perlu belajar banyak hal tentang bagaimana kita orang-orang timur bisa memberikan kata-kata pujian. Lang aku mereda dekam juara kelas pe, nina bapa, nterem nge juara si deban, nterem nge jelma juara sada. Loka ko kasih blokona. Padahal sebenarnya gua mengharapkan soal aku yang terbaik dan labo. Tapi yang kuharapkan adalah apa yang kulakukan itu mendapatkan semacam penghargaan. Jadi kuakap melala kal pelajaran man banta kerna hal-hal sada enda. Adi negatif kaum, dia suka membanding-bandingkan, bage ya. Anak kalak e bage, jadi lit ka perpulungen tah nduli ka baru denga sada-sada kejadin. Reh nina nandena man anakna, "Engko kau tengoklah anak-anak yang lain, udah tamat, udah jadi dokter, ada yang sudah kerja, kau terus mau diurusi," nina. Erkap nina anakna, "Ya, mama juga, tengoklah mama-mama yang lain, udah ada jadi gubernur, wali kota, mama di rumah aja terus." Ya, dan tu mau jadi semacam diskusi yang, apa ya, rumah itu kayaknya seperti agen apa, pembanding-bandingan lah ya, yang buat kita lelah juga. Oke, jadi mari kita ciptakan hal seperti itu, yaitu banyak memberikan pujian penghargaan yang membuat rumah itu menjadi positive home. Maka memberikan contoh yang baik itu dengan teladan. Jadi enda kuakap si lakoken Saul, bagaimana dia di dalam pekerjaannya sebagai raja, dia memberikan teladan. "Lihatlah aku." Adi ndai teks enda ndu erperang ia merawe ras si debanna kerina, dia mau menunjukkan keteladanan bahwasana ketika dia melakukan seperti perjuangan, peperangan ras si debanna, dia totalitas. Dan itulah teladan. Jadi, enda me kuakap si perlu situduhken, makana keteladanan itu memang benar-benar sesuatu yang harus kita tunjukkan. Sebab megati kam orang tua banyak memberikan nasihat, tapi kurang memberikan keteladanan. Tapi bas anak dekam, pengajaran yang paling baik adalah 1000 kata-kata itu jauh lebih baik kita memberikan dengan satu perbuatan. Jadi 1000 kata-kata enda, sada perbuatan seri nilaina. Jadi kuakap enda penting memberikan teladan. Terkadang di negatif home ndai bagenda. Ya, apa ya, memberikan pengajaran dengan teriakan, volume tinggi. Sebenarnya tingginya sebuah volume menandakan hati kita yang saling berjauhan. Situhuna dekam adi kalak si saling mengangkai, kitik pe sorana dekam si angkan nge. Bahkan kalau bagi orang yang sangat mencintai, dengan bahasa isyarat pun dia sebenarnya mengerti. Tapi negatif home bage ndai dengan teriakan pengajaran itu keras ras si debanna. Itu salah satu yang perlu kita contoh. Si peempatken, positif home itu adalah tunjukkan rasa cinta kasih. Negatif home dengan mendiamkan. Tunjukkan rasa kasih dekam lit momen-momen tertentu. Perlu tuduhken. Perlu tuduhken. Jangan dipendam. Angkana nge ras si debanna. Mungkin kita lakukan, oh, ini yang perlu untuk dia, tapi kita tidak tahu sebenarnya dia itu butuh apa enggak. Ya, maka perlu ada semacam keterbukaan. Si peenemken adalah waktu yang berkualitas, bukan sisa waktu, tapi waktu yang berkualitas. Jadi enda kuakap penting bagaimana membangun jabu si tuhu-tuhu mehuli, melayani, bagaimana supaya kita sama merasakan bahwasanya kita memiliki keterbatasan dalam waktu ini. Ya, maka kita harus memakai waktu itu dengan berkualitas. Kualitas enda lebih kepada apa yang kita lakukan dalam waktu itu. Bukan seberapa lama sebenarnya, tapi bagaimana kita memakai waktu itu dengan maksimal. Jadi kuakap berikan pelukan, berikan kehangatan dalam waktu-waktu e. Jadi jangan kita habiskan energi kita di luar sehingga waktu kita tersisa di rumah dengan sisa-sisa itu. Bage, maka lanai betutus ate tapi. Oke. Jadi enda penting kuakap. Harus ada keterbukaan. Harus ada keterbukaan. Em positif home. Jadi dalam apapun kita harus terbuka, terlebih-lebih bahan PJJ-nta bas minggu enda ndai soal kiniulin ras kebujuren itu dimulai dengan keterbukaan. Ya, terbuka dengan segala situasi, kondisi hati dan pikiran kita. Karena keluarga itu adalah bengkel dalam hidup kita. Jem si man pekenan kerina. Jadi labo je ituntut semacam kesempurnaan, tapi di sana kita saling memperbaiki apa yang harus kita lakukan. Jadi kuakap enda me ia si menjadi renungen man banta i bas pekan duata, jabu si tutus ngelai. Soal uga bentuk pelayanan yang mau kita ambil, masing-masing keluarga kuakap adi enggo lit positif home ndai, maka kita akan bawa itu menjadi sebuah perubahan. Terlebih-lebih bas gerejanta, bagaimana bentuk pelayananta, rumah nari yang menentukan. Jadi pelayanan itu bukan pelarian, tapi pelayanan itu adalah apa yang kita sajikan dari rumah kita. Tuhan si masu-masu ertoto kita. Bujur Tuhan, erbuah kata Dibata si begiken kami, maka kami kerina erlumba-lumba guna mbereken si terbaik i tengah-tengah jabu kami, seh maka enda me sebagai langkah awal menjadi sebuah pelayanan tengah-tengah gereja Tuhan. Bas gelar Tuhan kami ertoto, erbuah kata si begiken kami. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta.